الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара 15-гӀа хьадис ду вай 40 хьадисах. عن عائشة رضي الله عنها, Ӏаишата дуьйцу, أن النبي صلى الله عليه وسلم تزوجها وهي بنت 6 سنين. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялийра Ӏаишат, тӀаккха цунна 6 шо долуш. То есть цунца там мах бира. وأدخلت عليه وهي بنت 9. Ткъа Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, чу ялийра иза цунна 9 шо кхаьччу хенахь. ومكثت عنده 9. 9 шо кхаьчча дуьйниг дӀа, цул тӀаьхьа Элча волчохьа Ӏийра Ӏаиша, радияллаху Ӏанха. Ткъа хӀокху хьадисехь дуккха а нахана ца девзаш долу ахькамаш девзар ду. ТӀаккха хӀара хьадис дийцина Бухарис. Ткъа хӀара хӀокху хьадисца доьзна долу ахькамаш хӀун ду? ХӀокху хьадисо тӀенисдо вай воккхачу стаге жима йоӀ маре яхийта мегаш хилар. ТӀаккха Ӏаишат, радияллаху Ӏанха, Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маре ма-яллара. Элчанна цу хенахьа 45 шо дара, Ӏаишате цу хенахьа 6 шо дара. Ткъа и юха Элчанна, Ӏалайхиссалам, юха Ӏаишате 9 шо кхаьччул тӀаьхьа Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хӀусамехьа Ӏаш Ӏийра иза. Амма 6 шо кхаьччул тӀаьхьа деккъа и цуьнга Элчанга маре елира иза, амма Ӏаш шен да-нана долчохьа, Абу Бакар волчохьа Ӏаш яра Ӏаиша. Цул тӀаьхьа 9 шо кхаьччул тӀаьхьа уже Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнана санна, хӀусамнана санна аьлча, хӀусамнана а йолуш, цунна чохь Ӏаш, баккхий хӀусамнаной санна, Ӏар-дахар дӀадоладелира цунна. Иштта и хьукма къаьстина Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къаьстина дац иза, кхиболу сахьабаша, масалан, дина иштта долу гӀуллакх, масалан, жима йоӀаца, жима йоӀ ялаяр, жима йолуш дуьйниг дан, цунца никахь дар. Ӏумар бин Хаттаб, масалан, Ӏели йоӀ, Умм Кулсум олуш йолу. Иза Абу Бакар, аьлчи Ӏумар бин Хаттабо ялийна иза. Цо ша ялочу хенахьа аьлла Ӏелига: «إني لم أتزوج من نشاط بي». Цхьа чӀогӀа зудчуьнга сатийсам болуш иштта ялош яц ша хӀара, делахь Элчано олуш хезна суна: ша долу гергарло дӀахедарш долуш ду къематдийнахь, сан гергарло а, сан тӀаьхье а йисалц аьлла. Цунах сатуьйсуш, Элчанца цхьа насаб, цхьа тайпа хилийтархьама, цунца юкъаметтиг, цхьа меттиг шен хилийтархьама, ялош ю ша хӀара аьлла. Иштта Ӏурват бин Зубайро, тӀаккха Зубайр бин дуьйцу, Зубайр бин Ӏаввам, Къудамат ибн МазӀун бохучун, и цомгуш хилчу хенахьа, со сахьабийн хьажа хӀотта вахчу хенахьа, цо ехийра Зубайр бин Ӏавваме, цунна жима йоӀ ехийра цо шега маре ло аьлла. ТӀаккха иштта ша велча, баккъалла а, шена еза-кх нагахь санна ша Ӏаш хилчи, Зубайри йоӀ ю аьлла, йоӀ еза шена, хӀунда аьлча Зубайр санна къонахий йоӀ хила а леа шена. Ша велчи, шена ирс оьцуш стаг а везара шена бухахь. Цундела лаьара шена и шега ахь маре яла аьлчи, тӀаккха Зубайр бин Ӏаввам цуьнга маре елира иза. Иза СаӀид бин Мансур шен Сунан олуш долу жайнахь дийцина. Иштта Ибн Манзуро, аьлча Ибн Мунзиро баха: «أجمع أهل العلم», Ӏелимнийн единогласное мнение ю хьуна, «أن نكاح الأب ابنته الصغيرة البكر جائز إذا زوجها بكفء». Дена мегаш ду шен жима йоӀ, шен жима йоӀ стаг йолуш йолу йоӀ маре яла мегаш ду цунна иза. Нагахь санна цунца вогӀучунца, цунна куф волчунца цо и луш далахь, маре луш ялахь. ТӀаккха цундела, масалан, бер, масалан, йоӀ 6 шо кхаьччи, 5 шо кхаьччи, маре яла мегаш ду иза. Маре яла мега бохуш дерг дарий, мегаш ду бохуш дерг, маре ло хьан йоӀ, суннат ду иза бохуша, и дац иза, хӀан-хӀа, суннат дац иза. Мегаш ду иза, жаиз. Хьарам хӀума дац, къа долуш хӀума а дац иза. И маре ло бохуш дерг, цунца стаг вижар, гӀаттар хуьлуша, хӀума леладо бохург дац иза. Просто и Ӏакъд юй, никахь. Маре ели, къобалди, олий, и ду цигахь хуьлуш дерг. Цул тӀаьхьа кхин лелайойла цо, йоӀ йоккха хиллалц шен чохь, шен хӀусамехь лелайойла цо, эца хӀусамдас Ӏама а еш, кхин а еш. Я и йоккха хиллалц шен цӀахь юьтийла цо иза, масалан, шен эца йоӀий да-нана долчохь. Ӏайша ма-Ӏарра, 6 шо кхаьчча элчано никахь дина, амма кхаа шарахь Абу Бакар волчу хӀусамехь Ӏийна иза, йоккха хиллалц. ТӀаккха иштта и йоккха хиллалц йолчу ханна, тӀаккха эца шен хӀусамехь Ӏачу хенахь иза, цунна эца йоӀана тӀаккха юуш ерг, молуш ерг, и нафакъат дала дезаш дерг хӀусамда вуй? Вац. Цу хӀусамден цу йоӀаца юкъаметтиг лелае хан кхаччалц, цунна юкъаметтиг лело ницкъ кхаччалц, тӀаккхий бай дац иза боху. Имам Ахьмада боху: «إذا تزوج الرجل فكان الحبس من قبلها فلا نفقة عليها». Нагахь санна стага зуда ялийча, цу зудчуьнца юкъаметтиг лелор аьтто бац цунна, и зуда бехке йолуш, хуьлийла и, масалан, жима йолуш, йоккха хиллалц собар дан дезаш. ТӀаккха цунна нафакъат далар тӀехь дац. «وإن كان من قبله فعليه النفقة». Амма юкъаметтиг лелаяр стеган хьокъехь и бехке волуш далахь, цунна гӀуллакх ца волуш я цомгуш волуш и хӀума далахь, тӀаккха нафакъат далар тӀехь ду боху. «وإذا تزوجها وهي صغيرة». Масалан, жима а йолуш йоӀ ялийчи, «فلا نفقة لها حتى تبلغ 9 سنين». 9 шо кхаччалц цунна нафакъат далар тӀехь дац хӀусамдена. «ويدخل بمثلها». Иштта и санна йолчунца юкъаметтиг лелош йолу йоӀ яцахь. Масалан, 9, 10, 11, 12 шо кхаьчча а, масалан, иштта берш цаьрца юкъаметтиг лело аьтто болуш бу-кх, тӀаккха цунна нафакъат дала дезаш ду. Нагахь санна и юкъаметтиг лело йиш йолуш дац, тӀаккха нафакъат луш дац цунна. «لأن النبي صلى الله عليه وسلم دخل بعائشة وهي ابنة 9». ХӀунда аьлча Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 9 шо кхаьччул тӀаьхьа Ӏаваха велла Ӏаишатца. Иштта боху Ибн ХӀанио, имам Ахьмаде элира ша: нагахь санна зуда тӀекхуьуш елахь, мелла йоккха а елахь, кӀант жима а валахь цунна хӀусамда, нафакъат далар тӀехь хьанна ду тӀаккха аьлла. Имам Ахьмада боху, нагахь санна и жима кӀант юкъаметтиг лело ду-кх, жима ву-кх иза. И бахьана долуш хуьлуш яц-кх юкъаметтиг, тӀаккха цунна тӀехь ду нафакъат далар. Нагахь санна кӀант юкъаметтиг лело тӀекхуьуш ву, хьекъал долуш ву, делахь йоӀ а эцу хӀуманна тӀекхуьуш яц, тӀаккха йоӀ бехке ма бай кхузахь, йоӀ бехке баьлча цунна причина йолуш Ӏаш ву-кх юкъаметтиг ца лелош, тӀаккха йоӀ а йоккха хиллалц нафакъат лур дац цунна. Иштта йоӀ жима йолуш, масалан, зуда ялийча, стага жима йолуш зуда ялийна, цуьнца юкъаметтиг лелош яц. Цуьнца юкъаметтиг лелош яц. Иза цунна ницкъ кхаччалц эцу хӀуманна тӀехь. Масалан, 9 шо кхаьчча йолу йоӀ а, цхьаболу зударий 9 шо кхаьчча, баккхий зударий санна, уже дӀабуьйлу. Цхьаболу зударий 9 шо кхаьчча, церан уже совершеннолетие дӀайолалуш хуьлу. Масалан, церан цӀий догӀуш йолу хан дуьххьара долуш шераш муьлш ду? 9 шо ду. Цул тӀаьхьа да йиш ю иза, обязательно 9 шо бохург дац, но первый начальный йолу хан муьлха ю? ЦӀий догӀуш йолу 9 шо ду. Зударий цӀий доладелчи, цул тӀаьхьа дӀайолалуш ю церан совершеннолетие. КӀант, масалан, лийчар тӀедоьжчи, дӀайолалуш ю. 9 шо кхаьччул тӀаьхьа нагахь санна ницкъ кхочуш иза юкъаметтиг лелае. ТӀаккха цунна хӀусамнана ю иза, цуьнца юкъаметтиг лело мегаш ду. 9 шо кхаьччи, масалан, юкъаметтиг лело жима ю-кх иза, я ницкъ кхочур бац-кх цунна и хӀума леладан, тӀаккха собар дийр ду, цунна и ницкъ кхаччалц, 11, 12, 13, 14, 15, 16, цунна и ницкъ кхаччалц. ТӀаккха иштта кегий бераш вовшаха царна никахь дан мегий, церан дайша, масалан. Масалан, жима кӀант ву цхьа 10 шо кхаьчча, жима йоӀ ю 9 шо кхаьчча. Церан царна никахь дан мегий аьлчи, Сулайман бин Ясарас баха: أن ابن عمر رضي الله عنهما, Ибн Ӏумарс элира: زوج ابنا له ابنة أخيه عبيد الله بن عمر. Ибн Ӏумара шен кӀантана зуда ялийра шен вешин йоӀ. Шен вешин йоӀ ялийра цо. То есть шишича хуьлу-кх и шиъ. И жима кӀанти, жима йоӀи вовшах шишича. И ялийра цо. وابنه صغير يومئذ. Цуьнан кӀант жима вара цу хенахь. Воккха вацара иза. ولم يفرض لها صداقا. Иза жимачу йоӀанна билгал ца даьккхира махӀар луш долу там-мах. Йоккха хиллалц, и шиъ доккха хиллалц, цул тӀаьхьа уже билгал боккхур бу аьлла. Иштта Хишам бин Ӏурвас баха: زوج أبي ابنه صغيرا. Сан дас шен кӀантана зуда ялийра. То есть кхечу наха вина хилчух тера ду цунна и кӀант кхечу нанас. هذا ابن أخ، ابن 5 وهذا ابن 6. Цхьанна я 5 шо долуш, вукхунна 6 шо долуш. فمات فورثته 4000 دينار. Цул тӀаьхьа и кӀант веллачул тӀаьхьа цунах бух диссина долу даьхний эцу йоӀа схьаийцира боху шен, мирас схьаийцира цо 4000 динар. Цундела кегий болуш дуьйнга никахь дан мега аьлча, никахь дан мега. Иштта дена мегаш ду шен кӀантана никахь дан. Ибн Мунзирс баха: أجمعوا على أن نكاح الأب ابنه الصغير جائز. Ӏеламнехан барт хилла, дена мегаш хилар шен жимачу кӀантана зуда яле. Шен жимачу кӀантана зуда яле мегаш хилла. Мегаш ду, аьлла барт хилла церан. Иштта Ӏеламнаха, вай хи дика хила болу салафаша мустахьаб лоруш ду. И жимачу кӀантана, масалан, зуда ялай, цо жима ву иза, 10 шо ду цунна, я 11-12 шо долуш, цунна зуда ялай, цунах и дӀалачкъадар. Ибрахим ан-НахаӀис боху: كانوا يزوجونهم وهم صغار. Уьш кегий болуша царна зуда ялайора. То есть вай сахьабаша зуда ялайора. ويكتمونهم النكاح. Амма царах лачкъадора цара иза. ХӀунда лачкъош хилла цара иза? مخافة أن يقع الطلاق على ألسنتهم. Цара ас хьо йитина бохуш долу и хӀума церан маттехула даларна кхоьруш. ХӀунда аьлча жима волуш стаг ву, хӀара хьан зуда ю аьлча, цхьамма чу ялайчи, ша ву юьйцу ца хууша, ас йити хьо, йити хьо бохуша, цо и хӀуманаш дийцарна кхоьруша, цуьнга и талакъ ца хилийтархьама, лачкъадора цара иза баха. Цундела жима волчу хенахь стагера уже пурба а доцуша, яло мегаш ду иза цунна. Воккха хилча-м цуьнгара пурба деза уже, гӀайра-метта хӀоьттинчул тӀаьхьа. Амма боберра, иза, масалан, бобер маре лучу хенахь, цуьнгара пурба даккха деза. تستأمر اليتيمة في نفسها. Бера, бобер маре лучу хенахь цуьнгара пурба даккха деза. Нагахь санна цо сецца иза Ӏийчи, цо пурба далар лоруш ду. То есть цо ша реза яц олуш, эхь хеташ иштта Ӏаш елахь. Нагахь санна цо хӀан-хӀа шена ца лаьа аьлчи, цунна тӀедожор дац иза маре. Жима йолуш йолчу йоӀанна. Иштта Ӏайшата боху, رضي الله عنها: أرادت أمي أن تسمنني لدخولي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Сан нана, боху Ӏайшата, сан нана лууш яра ша ерсте. Ой, Ӏайша жима хилла, ша таярийта лууш яра иза. Элчанна, صلى الله عليه وسلم, чу йига. فلم أقبل عليها بشيء مما تريد. Цунна лууш долу цхьа хӀума ца дора ша, боху. То есть шен нанна лууш долу. حتى أطعمتني القثاء بالرطب. ТӀаккха шен нанас шена яийра боху цо, наьрсашах тера а йолуша, мелла а ехо иштта цхьа, ехо наьрсаш санна цхьа тайпа хӀума ю иза, финикаш санна уьш яийра шена боху дуккха, فسمنت عليه كأحسن السمن. Уьш шена яош таелира ша, боху, уггар чӀогӀа дика таяларх таелира ша. ТӀаккха иштта цхьадолу ахькамаша, кегий бераша, تزيين البنات, кегий йоӀарий бай, уьш кечбар. وتشويفهن للزواج, уьш маре бигийтархьама гайтар кегий бераш вай дуьйцуш дерш. ТӀаккха и хӀунда ду боху, хӀинца, масалан, кегий бераша кечдина арадаьхчи, бӀаьрг кхета стагана жима йолуш йоӀана. БӀаьрг кхета цунна, юха йоккха хиллачул тӀаьхьа йоӀ дӀахьуллуш ю. Масалан, хьалха полностью йоӀ шадолу дӀакъовлуш ма хиллий. Амма цунна и жима долуш гина долу сурт царна хууш хилла и йоӀ хазалла муха хир ю, кхидерг, кхидерг. ХӀинца санна дӀасабаьстина лелаш ца хилла цу хенахь зударий. ХӀинца амма йоьдург, йогӀург уьш ган, тӀаккха цхьа а хало йоцуш хӀума ду. Цу хенахь полностью дӀахьулбелла лелаш хилла зударий. Цунах ду иза цара иштта вай дика хир болу салафаш лелийна. Цара хӀун деш хиллера? Цара шайн кегий бераша кечдеш хиллера цара, хаза тӀе хӀума а юхий. ТӀаккха кегий бераш ду иза даккхий хилаза, тӀаккха зудабераш шайн дегӀан межийн цӀенна гучуялале долуш долу хьал ду иза. Иштта долчу хьолехьа кечдеш хиллера цара бераша, нехан бӀаьрг тӀекхетийтархьама, кино йоккха хилча юьгур йолуш. Амма уже баккхий хиллачул тӀаьхьа уьш кечбан йиш хир яц, хӀунда аьлча царах уже нахана фитан хир ду. Церан хазаллаш гуш и зударий арабевлча. А кегий болчу цаьргара и фитан хир дац нах. Стага, масалан, жима йолчу йоӀе, жимачу йоӀе дӀахьоьжучу хенахь цхьа вон ойланаш еш хьожур вац, лар тӀехь волу адам хьожур дац. ТӀаккха Цунах Ӏелим наха, вай салафаша иштта бераш кечдеш хиллера боху. Кегий долуш дуьйна царна тӀе бӀаьрг кхетийтархьама. ТӀаккха дийцина элчангара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Усамат бин Зайда элчано элира аьлла цу хьокъехь. И Усамат хьокъехь, ма дика дина-кх АллахӀ Дала вайна Усамат йоӀ ца йина аьлла. Усамат йоӀ елахьара, ша кечйийр ма яра иза боху, цуьнга нах сатийсал. То есть, цунна и нах йига лаьара дона, йоӀ елахьара иштта кечйийр ма яра ша аьлла. Мурсал долуш, мурсал хьадис ду иза, жимма шийгахь гӀийлалла йолуш. Иштта Ӏумар бин Хаттабас аьлла: «أبرزوا الجارية التي لم تبلغ، لعل بني عمها أن يرغبوا فيها». И жима йоӀ кечъе иза боху, гучуяккха иза нахана, и цунна совершеннолетие кхачале иза. Там бу-кх боху цунна ден вежарий бераша цуьнга сатийса, то есть и яло ойла хила там бу царна, и гича жима йолуш дуьйниг, жима йолуш и гича, то есть. Ден вешин бераш хӀунда хьахийна, хӀунда аьлча Ӏарбошна юкъахь лелаш ду, ден вешин кӀанте йоӀ маре ялар ши чойш вовшах бахка бар царна, царна юкъахь лелаш хӀума ду иза, шариӀатехь мегаш хӀума ду иза, амма къаьмнашна юкъахь, царна юкъахь Ӏадат дацахь, царна юкъахь лелаш дацахь, нах ца лелош, тӀаккха гена бовлуш Ӏаддуьтуш хӀума ду иза. Ӏаддитар къа хуьлуш дац иза. ТӀаккха я и лелайча дика ду, и леладе бохуш, я адам тӀекхайкха дезаш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча хӀора, масалан, вайна юкъахь лелаш хӀума дац иза, вайна юкъахь эхье хӀума ду, масалан, иштта долу хӀума. Амма шариӀатца мегаш ду аьлча, шариӀатца мегаш ду, а вайна юкъахь лелаш хӀума дац иза. Я стаг дичи, ткъа нах бехк боккхуш, тӀаккха иштта хӀума ду иза. Амма Ӏарбошна юкъахь лелаш ду иза, хьалхе дуьйниг хьадогӀуш хӀума ду иза, тахана а лелаш хӀума ду иза, царна юкъахь цхьа а проблема йолуш хӀума дац иза. Ткъа коьртаниг хӀун ду вайна хӀокху хьадисехь лууш хилар, хӀокху асарехь лууш дерг иза, Ӏумар бин Хаттабо жима йолуш кечъяьлла йоӀ, гӀера метта хӀоттале. ХӀинца хийцаелла и понятиш, тахана шадерг хийцаделла. ХӀинца жима йолуш йоӀ, масалан, жима йолуш йоккха хилчи, уже кечъеш, тахана церан иштта ца хилла. Цара жима йолуш йоӀ, цунна совершеннолетие кхачале, уже зуда хилла, и дӀахӀоттале, цунна дегӀан меженаш тӀеевлле, кечъеш хилла цара, адамийн бӀаьрг кхетийтархьама. Амма цул тӀаьхьа дӀахьулдуш хилла йоӀ. Полностью шен дегӀан меже дӀахьулъеш хилла цо. А тахана хӀун до? Тахана жимма и йоӀ маре яхана тӀекхочу хенахь, кечъеш массочу агӀо арайоккху. Цу хенахь кечъян езаш яц иза. Жима йолуш кечйиний, эццехь бӀаьрг кхетий кхачам бу. Цул тӀаьхьа уже йоккха хилчул тӀаьхьа шена АллахӀа тӀедиллина долуш долу фарз тӀедугӀу дезаш ду цо, шен совершеннолетие кхаьччул тӀаьхьа и фарз тӀедугӀу дезаш ду цо, шен дегӀан меженаш къайлаха езаш ю иза. Цигахь хаза ялар бохуша долу хӀума уже цул тӀаьхьа хьарам хуьлуш ду цунна иза. Цул тӀаьхьа хьарам хуьлуш ду цунна иза. А тахана и маре ялархьама нах кечъеш, къахь де деш дӀа ара боху уьш. Хьарам некъ бу иза, иштта мегаш дац иза. Зуда яло езаш волчу стаганна, нагахь санна цхьа захалов хьаха а дина, баккъал цхьа яло лууш цхьа хӀума гена даьлла делахь, хьажа магийна зудчунна, цунна юьхь тӀе хьажа магийна. Иза юьхь тӀе бен магийна дац, юьхьий, куьйгаший. А тахана массочу нахана гуш ю иза. Цхьана адаман яло лууш волчун дац иза дона, араяьлча массо а адаман гуш ю-кх дона йоӀ. Тахана вай хӀара дуьйцуш цхьаволчун тамашийна хета там бу. Жима йоӀана тӀе, масалан, хьажа волу стаг, цунна хӀун хир ду, цунна хӀун ойла кхоллур ю яле. Цу хенахь хилла иза иштта ойла кхоллуш, хӀунда? ХӀунда аьлча церан зударий ца хилла бастабелла лелаш, церан ницкъ кхочуш ца хилла, тахана вай санна, лелаш болчу нахана тӀаьхьаежий я, тӀаккха, хӀан-хӀа, жима волуш шена гина долчу сурт царна хууш хилла, цунна йоккха хилчи, и йоӀ иштта хир ю-кх аьлла. Цундела жиммий долу шайн бераш кечдеш хилла цара, шайн йоӀарий кечбеш хилла цара, царна бӀаьрг кхетийта, царна бӀаьрг кхетийта. Амма баккхий хилла буьйлабелчи, дӀахьулбеш хилла зударий. Иштта хила дезаш ду бусулба нахана юкъахь. Иштта хила дезаш ду вайна юкъахь. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи.